こんにちは。京都耳鼻咽喉性手術院院長の広柴信也です。今回は内転型痙攣性発生障害に対する手術の様子を見ていただきます。今回の患者さんはアメリカから来られた方で、向こうでボトックス注射で治療をしてたんですけれども、繰り返し受けないといけない。それとまた症状が結構不安定であるということから当院を調べられて、甲状軟骨形成図2系という手術を受けに来られました。内転型痙攣性発生障害という病気について解説したいと思います。声の病気ではあるんですけども、口頭そのものの異常というよりは脳からの神経回路の異常でですね、軽く声を出そうと思っても声が詰まって出ないっていうんですかね。特に第一声が出にくいとかですね、あるいは震えるとか、そういう症状が出ます。緊張する場面だけで現れる人もいるし、仕事の場面だけで現れる方もいらっしゃるし、症状は人によってまちまちなので、なかなか医療機関受診してもですね、たまたまいい声が出てしまったりすると病気と診断されにくいんですね。でそれと難しいのは、診断がついたとしても根本的に治すっていう治療が今のところはないです。治療としてはですね、ボトックス注射が世界で非常に一般的です。これは声を出す筋肉に注射をして、その筋肉が働きすぎないようにちょっと麻痺させるような作用がありますので、声が詰まってるっていう症状を一時的に緩和することができます。ですが大体効果は3ヶ月前後ぐらいで切れてしまうのと、打った直後がすごくかすれるので、それが非常に辛いという方もいらっしゃるので、ずっといい状態を保つっていうための治療ではないですね。当院で行っている手術はもともとは石木信彦名誉教授が考案した手術で、甲状軟骨形成術2系と言われるものです。これはぐっと閉じすぎる声帯を 2,3 ミリ広げて固定することで、声帯が閉じすぎない状態を作り出すと。出しやすくはなるんですけど、病気の前に戻るわけではないので、その辺は完治というわけではないんですけれど、患者さんにとってはですね、症状が非常に緩和して喋りやすくなるということで、多くの方がね、この手術に満足されています。内転型痙攣性発生障害の治療は大きく申し上げて3つあります。1つがボトックス注射ですね。ボトックス注射の利点は当然手術ではないので、来られた当日にすぐ注射をして帰っていただく。費用も比較的手術に比べればかからない。ただし繰り返し打たないといけないと。効果が3ヶ月4ヶ月ぐらいまでしか持たないので、それを繰り返し打つ必要があるということと、症状が注射してずっと3ヶ月いい状態じゃなくって、打った直後は声がかすれるし、そこそこ切れてくると調子が良くなるし、でさらに切れるとまた声が詰まり出すという、こういう波があるわけですね。でもう一つの手術としては筋肉を切除するという手術もあります。この手術はですね、やっぱその筋肉っていうのを一遍取ってしまうと元に戻せませんし、手術中の調整もできません。それと手術の後のリカバリータイムが非常に長いという、そういうデメリットもあります。今回当院で行っている甲状軟骨形成図2系という手術は、利点としてはですね、局所麻酔で行うと。患者さんへのご負担が非常に手術としては軽いということと、あと何よりも手術中の声の調整ができると。どれぐらいの幅でどれぐらいの声が出るか、一番いいところで固定するというふうに微妙な調節が可能になります。この手術はですね、ボトックスとは違って、行ってその状態が保たれる限りは、ずっとその症状がいい状態が続くと。中にはちょっと症状が進んでくる人も少数いらっしゃいますけれども、原則として手術を行った後はですね、その形が保たれる限りは症状が安定するという利点があります。今回はですね、実際に遠方からお見えになった患者さんが、どういうふうにして院内に入られて準備なさって手術を受けて、で、術後診察を受けて帰っていただくまでの流れをね、お見せしたいと思います。これは海外の方じゃなくても国内の方でもそうなんですが、遠方から来られる方はまず、当院に来ていただきます。体の状態をチェックした後に、まずリカバリールームですねに入っていただいて着替えていただくと。で手術を受けた後、2時間ぐらいそこで休んでいただいて、問題なければそのまままたお帰りいただくということで、日帰りの手術となっております。
My name is Heather Phillips. I am from Salt Lake City, Utah. I am 47 years old, mother of 4. I used to work as a dental hygienist, but then I had 4 kids. I stopped. Then kids grew up, they left the home, and so I decided to teach piano because I teach piano. Piano teacher. Yeah. I was trained by a concert pianist and I love music, and so I wanted to teach little children. We like to sing together, but this has made it difficult, so we can't sing our songs now. So we're excited to sing again. Yes, Okay. love it. Love it. We want to come back and bring our kids. We love all the food and all the people. So everyone's so nice, very nice. Everybody. So 7 to 10 years ago, I started to lose my voice singing. Then it became harder and harder over time to talk until eventually I had to go see a doctor to see what was wrong. Symptoms: strangulation, hard to speak, my vowel sounds cuts off, my muscles cuts off the sound. So all of a sudden I'll be talking, then I can't make sound. It just cuts off. Okay. So it's slowly over time, Slowly, yes. and then it gets more pronounced with time. Then you start to have anxiety, so self-isolation, because you go out into public and people ask, "What's wrong? Are you upset? Have you lost your voice? Are you sick? Have you had cancer?" Have social situations, yes. Okay. Just to call the doctor on the phone Yes. or to go grocery shopping for my family. Just any type of interaction makes it so then I get nervous and the symptoms become worse. I see. When symptoms are bad, sometimes she needs to make a phone call, but she doesn't want to. She'll text me, "Can you call for me?" Because she doesn't want to talk on the phone. So I do calls for her because it's too hard to talk. Yes, yes. So I went to a specialist. Specialist. Yes, a ear, nose, yes. throat Yes. doctor. Yes. Yes. And he diagnosed me with spasmodic dysphonia that specifically target the adductor muscles. Okay. You become desperate for help. So I started to search online for different treatment modalities that I could do. At home, we just do Botox injections. I needed something that was a permanent fix because I'm busy, a mother, I teach piano, I do recitals. I need to be up in front of people. So they do a similar type of surgery, but they use a different material to place inside. And it's non-reversible, plus it only is good for 3 years. Then that's it. Yeah, so in the US, it's only good for 3 years, so it's kind of a waste. I wanted something that would last a long time. Yes. She wanted to come here for several years. We would say, maybe someday we'll save money, go to Japan, and then we just decided we need to do it. We saved our money, but she'd been wanting to do this for... But COVID hit. Yeah, it was before COVID, we waited for COVID. We had to wait for COVID to have the surgery. Yeah, so she's been wanting to come here for many years. So today's finally the day. They used a procedure that was similar to America, but better technique, better material with the titanium bridge. Plus the doctor had lots of experience. He trained, I believe, underneath the pioneer of who invented this procedure. So he had therapists, A therapist. speech therapists specifically, who tried to help me talk through the different spasms that occurred. It wasn't very helpful. Excuse me. Yes. One more thing. Yes. I also went to a doctor because of anxiety and some depression to help cope
with the symptoms and the stress it caused. Yes. So I contacted him and we got on a Zoom call together, face-to-face video call, and talked to him about the procedure. He sent me information to read through, answered any questions, talked with Masako, his manager, and she helped me through different things, any questions also that came up. So both together as a team made me feel very comfortable to come. For me, I know Japan has very good health care, but still just going to another country, we don't speak the language. I was nervous for a procedure, but until I spoke to Dr. Hiroshiba on video, Hiroshiba. Then I, after that call, then okay, I feel okay now. He's a very good doctor, he speaks good English, he knows what he's doing, he answered all our questions. After that, I felt, okay, we can go do this now. Yes, yeah. Yeah, a little, because it's a surgery, so that's pretty typical. But I also have a lot of excitement because I will be able to speak again. And so it gives me hope. Yeah, so because it's such a debilitating disorder, it's very hard mentally, psychologically, and so to have this type of surgery, I would highly recommend to anybody experiencing the same thing, because I feel like it will change my life for the better, gives me hope for the future. So yes, and if anyone's afraid to come here, I would say don't be afraid. It's amazing. Everyone is amazing here. The culture is beautiful. The doctor is very highly skilled, meticulous. I have every confidence in him. 海外からの場合はそう何回も直接来ていただくっていうことはできませんので、まずはちょっと Zoom でお話ししました。声の病気のいい点はですね、モニター通してでも大体その声の印象からですね、どういう病気かっていうのはある程度は分かるということですね。今回はもうアメリカの病院でですね、診断がついて何度かボトックスの注射を受けておられるということをお聞きしてましたので、そういう意味ではですね、手術の前に絶対直接診察しないと何とも言えないということはなかったので、比較的スムーズに手術まで段取りすることができました。それでは手術の様子をご覧ください。Just say E. This is original larynx. E. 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 Okay. We spread cartridge. E. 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 Sorry. For a long time. E. E. 81, 82, 83. 81, 82, 83. 81, 82, 83. How do you feel now? Pretty good. Yeah, pretty good. 2.5. Yeah, this is original. Not spread your cartridge. This isn't spreading cartridge. Yes. So compare with the original voice and yes. So is this my original? Yeah. This is spread? Your husband is now in the room. Hey, hun. Say E. E. Now original. E. Original state. 81, 82, 83. 81, 82, 83. Yes. Now we spread the cartridge. Maybe not so invasive surgery than you imagine. Yes, not so bad. Yeah. Not so bad. Very comfortable. Better than I thought.
Yes, Miss Heather, please message to other SD patient after surgery. Your impressions, your experience. Please share your experiences. So, my impressions after the surgery, I feel like it was good for me. My healing process was a little bit different than I was expecting, but I still feel like overall everything went really smoothly, and I feel like I'm gaining confidence as I get out into the world for little simple things as just like going to the grocery store or calling my family on the phone. All those things have become much easier. I feel like I still need to learn how to talk because it's a different way of talking, but it's much, much better than it was before. Yeah, thank you. Thank you for cooperation. Yes. Yes. Thank you. Just now I stopped. はい、いかがでしたでしょうか。この手術の一番大事なところはですね、手術中に声の調節をするというところです。我々が聞いた印象だけじゃなくって、患者さんご自身がですね、どの幅が出しやすいか、もう 0.5 ミリ刻みなんですけれども、今回は2ミリと 2.5 ミリと3ミリの幅でですね、いろいろ声を出していただいて、最終的に 2.5 ミリが一番フィーリングが良かった。我々も聞いてて一番それが良かったと思いましたので、その幅を選択しました。ですが聞いててお分かりだったでしょうけれど若干かすれるんですね、手術中は。かすれる代わりに声が詰まらなくなるということで、若干それらはトレードオフの関係にあるんですけれども、それで多くの方がですね、多少かすれても詰まらないで喋れる方がもうずっと生活しやすいということで喜ばれておられます。他の手術でそれこそアメリカでやってるような神経を切ってまた吻合し直すような手術の場合は回復にもう相当時間がかかります。手術時間も長いですし、術後ちょっと声が出せない期間が非常に長いので、かなり術後の生活がね制限されてしまうんですけど、この手術の場合術後3日か4日ぐらい声をあまり出さないように我慢していただければ声を出してもいいという比較的体へのダメージへの軽い手術ですので、そういった意味でもこの手術法の利点があると思います。以上になります。ご覧いただきありがとうございました。参考になりましたらチャンネル登録、評価のほどよろしくお願い申し上げます。